Cumpari e cummari, oggi in Sicilia ni manciamu maccu chê favi! E figghia figghia, perché non balli? Buongiorno signori, sono il maître del ristorante Ciaulu, vi invito a fare ingresso nel nostro... U zu Nicola ci arrispunnìu, a vistina ci 'a rugnu iu. E la mamma tutta priata c'havi la figghia vistinata, cuntintati la figghia mia. E figghia figghia, perché non balli? E mamma mamma, non pozzu ballari, ca mi manca, ca mi manca a camicetta pi putiri cumpariri. U zu Nicola ci arrispunnìu, a camicetta ci 'a rugnu iu. E la mamma tutta priata c'havi la figghia cammisata, camicettata, cuntintati la figghia mia. Tutti li cosi vannu a lu pinninu e a lu peggiu nun si nclina ognunu. A curuna e cu leva lu distinu e nun ci pari mai lu nostru dunu. Nun curri faru lu nostru camminu, pocu criri lu saggiu a l'importunu. U riccu mancu criri a lu mischinu, u saziu no, nun criri a lu diunu. Pi troppu vientu lu vasceddu sferra, pi la gran frevi lu malatu sparra. P'assai cunsigghi si perdi la guerra e pi tanti giudizi si sgarra. Lauda lu mari e tieniti a la terra, pensa la cosa prima ca si sparla, pirchì hai ntisu diri a la me terra, cu fa li cosi giusti mai li sgarra. A ciànciri, figghiuzza, chi ci capi? Buongiorno. Oggi mangiamo il macco della contea con dei gamberi. Questo piatto è tipicamente della nostra zona, la zona del Ragusano, degli Iblei. Si preparano delle fave secche che si cominciano a immorbidire, a mettere a mollo in acqua la sera prima. Quando sono morbide, si mettono in pentola con del sedano, carote e cipolla. Una volta che sono cotte le fave, si va a frullare un po' il tutto. Nel frattempo abbiamo pulito del gambero rosso di Mazzara che andiamo a mettere dentro una scodella, crudo, gambero crudo. Quando la crema, perché il macco è una crema, quando la crema è pronta si va a mettere dentro la zuppiera e il macco va a cuocere il gambero rosso. Si finisce con un po' d'olio extravergine d'oliva sopra e il piatto è pronto. Il piatto è pronto, buon appetito. Cumpari e cummari, prima ca vi ni jiti, arriurdàtivi ca è buonu aviri uocchiu vivu e manu ô cutieddu.